Good morning. Bisag isod man ning kamot atong malabangan, mga hagit sa kinabuhi way sibugan. Diskarte Yun. lang, Ito. 10. diskarte lang. Ipanganak man tang pobre di parihas ubay. Ikunta tungod sa tunaagian. Diskarte lang, diskarte lang. Diskarte bisag ginag may basta ka na lang legal. Ita manundog sa uban din na kuapan illegal. Mulampos ratapuhon kinabuhi murag sugal. Sa pagdapot sa kundamgo ato ang dugo nagbukal. Desidido ko sigido sa kapitos ng kawas. Pigado ang pagganado pamilya nagsilbing alas. Nga mukayo adlaw suklan mga pagsulay. Sa pagsalig ibabaw nga sa pilig o ilikay. Nagpuyo patas bayag dakong